wajcht doa aula. Jesus socht de kjliene Kjinja en de Welt. Jesus storf fa aule Kjinja, aule Kjinja en de Welt. Roota Jäaja, schwoate Kjnäakjt, Jesus wajcht doa aula. Jesus socht de kjliene Kjinja en de Welt. Waut sent diene Kjinja wieet to die? Woo wiest du diene Kjinja, daut dee soo väl wieet sent, wan du soont sajen deist? Nemst du Tiet met diene Kjinja? Waut wudd diene Auntwuat sennen, wan dien Kjint sajcht: "Daddy, Daddy, ekj well die waut wiesen"? Waut wurscht du dan sajen? Welkom to de Evangelische Botschaft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa hia sennen, Tiet nämen, no dit Radioprogramm vondoag to horchen. Wie wellen vondoag een besondra Tekst nämen von Markus Kapitel 10, wua Jesus Kjinja aunnemt. Wua de Kjinja no am komen un hee nemt dee jieren aun. Hee well Tiet met dee brucken, hee well dee säajnen. Un leewe Frind, veleicht kjenn wie waut doavon lieren. Foaken en onse plautdietsche Läwen sent wie soo drock, wie wellen soo väl Jelt moaken, wie haben nich Tiet fa onse ieejne Famielje. Un daut es waut oajch met. Un veleicht dis Tekst kaun ons denkjen halpen, woo väl wieet onse Kjinja sellen sennen, un woo väl wieet dee wieren to Jesus. Wua emma du horchen deist vondoag, Bolivia, Belize, Argentina, Paraguay, Colombia, Mexiko, de States, Canada, Dietschlaunt, wua emma du horchen deist, welkom. Ekj wensch die Gott sienen Säajen un ekj wensch, daut du wurscht jetrocken sennen no Gott sien Wuat derch dise Botschaft em Program aun Kjinja. Du best opp däm Wajch nom Himmel, nemst dien Kjint nich met doa nenn. Wuarom nemst du am nich met die? West auleen du seelich sennen. O jie Elren, nämt de Kjinja, waut een Cent jie jäft vom Herrn. Fieet am no däm Frint vom Sinda, schauft, daut see sikj uk bekjieet. Wuarom setten diene Kjinja noch nich Mutta doa bie die? Wuarom gonen see aus Blinje no däm Soton, nich no die? O jie Elren, nämt de Kjinja, waut een Cent jie jäft vom Herrn. Fieet am no däm Frint vom Sinda, schauft, daut see sikj uk bekjieet. Nu läfst du bie Gott em Himmel, freist dich, daut du seelich best. Doaromm dan daut Weltjetimmel, wua dien Kjint soo schaftich es. O jie Elren, nämt de Kjinja, waut een Cent jie jäft vom Herrn. Fieet am no däm Frint vom Sinda, schauft, daut see sikj uk bekjieet. Elren, rät met june Kjinja von daut eewje Himmelrikj. Dankscheen fa daut scheene Leet. Du horchst hia no de evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa hia vondoag sennen. Wie haben de latste poa Programme jenomen toom von Ehe räden. Wie fungen aun met de Jedanken von Markus Kapitel 10 von 1 bat 12, wua Jesus rät von Ehescheidunk un woo Moses daut erlauben deed, wan de Kjinja Israel äare Hoaten wieren hoat. Oba Gott sien Plon wia een Maun, eene Fru, dise twee woaren een Fleesch. Daut wia Gott sien Plon fa Läwenstiet. Un nu woa wie äwagonen no Markus Kapitel 10, Varsch 13 bat 16, wua Jesus von Kjinja rät. Wua doa woaren Kjinja no am jebrocht, un kjikj mol, waut siene Enstalunk es, siene Jinja äare Enstalunk, un veleicht waut onse Enstalunk saul sennen to Kjinja vondoag. Leewa Frint, Kjinja sent een groota Säajen. Ekj wensch, du neemst daut uk soo staut aun. Un vondoag een Tekst krakjt, wua Jesus kjliene Kjinja säajent. Ea wie en daut nengonen, woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen Dach un vondoag opp dit Programm dank wie die besondasch fa Kjinja. Wie danken die fa jiede Famielje, jieda Kjint. Jesus, dee sent een Jeschenkj von die. Halp ons, onse Kjinja soo to seenen aus een Jeschenkj. Halp ons, dee no die to brinjen, un ekj bäd, daut du dee wurscht werkjlich säajnen. Du wurscht dee leiden, du wurscht dee fieren, du wurscht ons Weisheit jäwen, onse Kjinja trigj no die to brinjen. Himmlischa Voda, dankscheen fa dise Jeläajenheit opp dit Radioprogramm, dien Wuat hia mettodeelen. Ekj bäd, daut daut wudd jerät woaren en dien Wajch, no dien Wellen, un du wurscht aul de Ea doavon kjrieen. Ekj bäd dit em Nomen Jesus Christus. Amen. Soo, nu woa wie äwagonen no ons Tekst, Markus Kapitel 10, von 13 bat 16, een korta Tekst, dee es uk jefungen en Matäus 19 un Lukas 18, oba vondoag en Markus, woa wie läsen, Varsch 13. Dan brochten see kjliene Kjinja no am, daut hee dee de Henj opplajen sull. De Jinja oba schulden dee, waut de Jinja brochten. Oba aus Jesus daut sach, wia hee sea ontofräd un säd to an: Lot de kjliene Kjinja no mie komen un hoolt dee nich trigj, wiels soone jrod jehieet daut Gottes Rikj. Ekj saj junt de Woarheit: Wäa daut Gottes Rikj nich soo oppnemt aus een kjlienet Kjint, woat doa niemols nenkomen. Un hee neem de Kjinja opp en siene Oarms, läd an de Henj opp un säajend an. Interessaunt, krakjt dis Tekst kjemt krakjt no daut Poat, wua Jesus woat jefroacht wäajen Ehescheidunk. Un leewa Frint, Kjinja sent dee, waut foaken daut mieeschte lieden met eene Scheidunk von eene Ehe. De Kjinja denkjen, daut es miene Schult. Dee motten von een Hus no daut aundre Hus. Daut es nich eene Sechaheit. Kjinja lieden derch Ehescheidunk. Un Gott sien Plon es, daut de Ehe saul fa Läwenstiet sennen, un wan de Ehe fa Läwenstiet es, es daut een groota Säajen fa de Kjinja. Eent von de baste Jeschenkja, waut du diene Kjinja kaust jäwen, es eene jlekjliche, frooe Ehe, daut du dien Maun ooda Fru leef hast. Oba kjikj mol, woo daut aunfangt, Varsch 13: Dan brochten see kjliene Kjinja no am, daut hee dee de Henj opplajen sull. De Jinja oba schulden dee, waut de Kjinja brochten. Menschen brochten Kjinja toom jesäajent sennen. Jesus jinkj nich no jieda Hus, oba de Elren brochten äare Kjinja no am. Daut Wuat hia fa Kjinja meent Kjinja von gaunz kjliene, niejebuarne Kjinja bat 12 Joa oolt. Dit woaren sennen kjlandre Kjinja jewast, Kjinja ver Jugendella. Wie kunnen sajen Kjinja, waut meistens onschuldich sent en väl Dinja. Oba waut fa eene Sort Elren ooda Menschen wudden äare Kjinja brinjen no Jesus toom jesäajent sennen? Daut woaren jettliche Elren sennen, waut han en Jesus jejleeft. Diene Kjinja han een frieen Wellen toom entscheiden, waut dee jleewen. Oba aus een Voda ooda eene Mama, aus Elren, du kaust diene Kjinja no Jesus brinjen, daut dee dän Säajen woaren han en äa Läwen. Waut sent Säajens, waut Kjinja kjennen han von jettliche Elren? Dee kjennen jettliche Frind han. Een jettlichet Heim. Veleicht wajchbliewen von de Probleem von Sind. En 4. Mose Kapitel 6, Varsch 4 bat 7, sajcht Gott dit to de Famieljes. Hee sajcht: Horcht, jie Israeliten, de Herr un de Herr auleen es ons Gott. Jie sellen däm Herrn, junen Gott, met jun gaunzet Hoat goot sennen, un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Varsch 7. Schoapt june Kjinja opp met dee. Rät von dee, wan jie en jun Hus setten un wan jie reisen, wan jie junt dollajen un wan jie oppstonen. Aus een Voda ooda eene Mama, wie sellen nich bloos onse Kjinja brinjen no Gott, oba an uk lieren von Gott. Wan dee junk sent ooda oolt, zemorjes ooda zeowes, bie de Oabeit ooda bie Spälen, aule Tiet. Efeesa Kapitel 6, Varsch 4 rät besondasch to Vodasch, daut sajcht: Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajcht wiesen. Besondasch ons aus Voda es onse Oppgow, Kjinja väl Dinja to lieren. Veleicht lia wie onse Kjinja eene Koa to repairen, een Hus to fixen, ooda toom feschen ooda toom jäajen. Oba onse ieeschte Oppgow es, dise Kjinja to brinjen to Jesus. Dee opptobrinjen en dän rajchten Wajch. Dise Vodasch von dit Jeschicht von Jesus en Markus Kapitel 10, dee sagen, daut wia wichtich, daut dee äare Kjinja brochten no Jesus. Dee muaken Tiet fa dit en äa Läwen, daut äare Kjinja wudden jesäajent sennen. Oba kjikj mol, waut näakjst dit passieet. Varsch 13 wia, dee brochten kjliene Kjinja no am, daut hee dee de Henj opplajen sull. De Jinja oba schulden dee, dee schuwden dee wajch, dee proowden dee wajch to joagen, waut de Kjinja brochten. Doa woaren emma Menschen sennen, waut nich wellen han, du saust diene Kjinja no Gott brinjen. Oba dit wieren Jesus siene ieejne Jinja. Dee vestunden nich, daut Jesus wia Gott un hee deed aules rajcht un daut Jesus haud Tiet fa Kjinja. Hee wia wellens Tiet to nämen fa Kjinja. Hee sach Kjinja aus wichtich. Ekj jleew, een von de jratste Kaumfen, waut wie han en onse christliche Famielje en de Welt vondoag, es dee no Jesus brinjen un dee Tiet nämen fa daut. Dee de rajchte christliche Lia lieren, secha moaken, daut dee christliche Frind han, un lieren, waut rajcht es un waut orrajcht es. Un wan du romkjikjst vondoag, de Welt vondoag hausst dit. Dee jlikjen daut nich, wan christliche Elren äare Kjinja rajcht lieren. De Welt vondoag deit aules, daut schwoa to moaken fa christliche Elren. Oba kjikj mol Jesus siene Auntwuat to siene Jinja. Varsch 14. Oba aus Jesus daut sach, wia hee sea ontofräd. Jesus wia nich schaftich. Hee wia nich mootich, hee wia ontofräd. Un aundre Äwasatungen sajen, hee wia doll. Nu, wie läsen nich foaken, daut Jesus doll es ooda daut hee zornich es. Daut Biespel, waut wie foaken von denkjen, wan wie denkjen aun Jesus sien Zorn, wia, wua hee de Jeltwakjsla rut de Tempel rut joagen deed. Wie läsen väl en de Bibel von Jesus siene Leew, siene Barmhoatichkjeit, siene Jnod, siene Lia, siene Wunda, de Städen, wua hee besieekjen deed, de Menschen, wua hee met räden deed. Daut Markus Buak vetalt ons väl von de Jeschicht von Jesus. Oba krakjt hia opp disen Moment, wua siene Jinja, waut sullen han jewist daut Hoat von Jesus, wan dee wieren met am de gaunze Tiet, dee schoofen de Kjinja wajch. Un hee wia zornich, hee wia ontofräd, hee wia nich schaftich. Nu woa wie vestonen, doa es waut en Gott sien Hoat, waut ontofräd es, wan wie Kjinja wajchschuwen doonen. Sien Hoat es fa Kjinja. De Bibel sajcht, Kjinja sent een Loon von Gott. Un hia seenen wie Jesus. Hee es jeweenlich jeduldich un frintlich. Hee es doll ontofräd, wan Kjinja sent wajchjeschowen. De Jinja denkjen, Jesus haft nich Tiet fa Kjinja. Un wan wie daut vondoag, dise Lia fa ons brucken, besondasch fa ons aus Christen, wan wie Jesus en ons han wonen, sien Jeist fieet ons Läwen, ha wie dan Tiet fa Kjinja? Daut feelt sikj soo, de Welt, dee woat drocka, un wie wellen mea Jelt moaken un wie han weinja Tiet fa onse Kjinja. Eenjemol ha wie disen Jedanken, ekj sie too drock met goode Dinja doonen, veleicht no Kjoakj foaren, Kjoakjensachen haundlen. Ekj ha nich Tiet fa miene Kjinja. Jesus, opp dise Tiet von sien Läwen, hee wia em Deenst, hee lieed Menschen, hee heeld Menschen, hee räd met Menschen. Un doano, wan Kjinja wieren no am jebrocht, dan hilt hee stell. Dan hilt hee aules stell un hee neem Tiet fa Kjinja. Wurscht du wellens sennen, Dinja stell to hoolen en dien Läwen fa dien Kjint? Deist du dit? Deist du dit fa dien Kjint? Wan dien Sän ooda Dochta kjemt raun un sajcht: "Daddy, Daddy, ekj well die waut wiesen." Waut es diene Auntwuat? Un soo krakjt hia, en de Medd von dien Deenst, en de Medd von drock sennen, Jesus hilt aules stell, toom Tiet nämen fa Kjinja, un hee vemont siene Jinja, daut see nich han de Kjinja loten komen. Un dise Vemonunk es fa jieda eena. Daut es opp ludes. Daut woat de Jinja han jeschämt. Un Jesus sajcht waut sea wichtjet opp Enj von dit, wua hee siene Jinja vemonen deed, Varsch 14. Oba aus Jesus daut sach, wia hee sea ontofräd un säd to an: "Lot de kjliene Kjinja no mie komen un hoolt dee nich trigj, wiels soone jrod jehieet daut Gottes Rikj." Hee sajcht, daut Gottes Rikj es jemoakt von Kjinja un dee, waut daut Hoat von een Kjint han. Doa sent väl Dinja em Läwen, wua wie sajen, Kjinja sent dit nich erlaubt. Kjinja kjennen nich no soone Städ foaren. Kjinja kjennen nich ne Oabeit han, dee han nich een Hus, dee sent nich befriet. Doa sent väl Dinja, waut Kjinja nich kjennen doonen. Oba wie wellen een Dinkj sea kloa han. Kjinja sent aunjenomen un jeleeft bie Gott. Dee sent Poat von sien Rikj. Un dan jeit Jesus eene Staup wieda, Varsch 15. Hee sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit. Wäa daut Gottes Rikj nich soo oppnemt aus een kjlienet Kjint, woat doa niemols nenkomen." Nich mol sent Kjinja en sien Rikj. Wan du en sien Rikj west nenkomen, dan motst du krakjt aus een Kjint sennen. Soo, waut sent de Dinja, waut wie kjennen lieren von Kjinja, waut ons fält, daut wie en Gott sien Rikj nenkomen? Numma eent, Gloowen. Een Kjint es wellens toom jleewen irjentwaut, waut de Voda ooda Mama dee sajcht. Dee vetrut de Elren met sien Läwen. Wan de Voda wudd sajen, vondoag woat de Mon blei sennen. Daut kjliene Kjint wudd bie een Fensta stonen un soo owes kjikjen, wua es daut bleiwet Montje? Wan de Voda sajcht, hups, ekj woa die jriepen, daut Kjint daut hupst. Un daut es Gloowen. Un soon Gloowen fält ons, daut wie en Jesus Christus han. Wie saten ons Läwen en siene Henj, wan met onen am sent wie nuscht. Wie kjennen nuscht doonen, wie sent doot en onse Sinden. Ons fält Gloowen aus een Kjint, toom en daut Gottes Rikj nenkomen. Daut tweede, waut ekj well hia oppnämen, wua wie motten aus een Kjint sennen, es, wie sent halploos. Wie komen bie een Punkt, wua ekj kaun nich. Ekj sie opp een Enj, ekj hab aules jeprooft. Een kjlienet Baby, waut jebuaren es, dee velat sikj gaunz opp siene Elren fa aules. Daut kaun nich sien ieejnet Äten sieekjen, daut kaun nich een Schutz sennen fa sikj selfst, daut kaun en kjeen Wajch von eene Städ no de aundre komen. Daut fält de Elren fa aules. Un Jesus sajcht, daut es, wua daut fält, daut jie sent, wan jie no mie komen. Gaunz halploos. Daut jie gaunz opp mie vetruen. Ekj denkj, foaken dit es daut jratste, waut en ons Stich stonen deit, daut wie nich dit frie Jeschenkj von onse Radunk aunnämen. Daut wie doa toostonen, wie halploos sent un ons fält een Heilaunt. Onse Huachmoot, onse Stolt, ons Gloowen, daut wie kjennen, wie woaren daut moaken, wie woaren selfst. Oba Jesus sajcht, du saust aus een Kjint woaren, halploos, gaunz die opp mie veloten aus dien himlischa Voda. Wie han foaken dise Jedanken, wie lieren onse Kjinja waut, un dee lieren von ons. Oba wie kjennen soo väl lieren von onse Kjinja, besonda von ons jeistlichet Läwen, woo wie vetruen, woo wie ons gaunz en Gott siene Henj saten. Ekj docht, daut wia interessaunt, ekj läs dit von 10-joasche Kjinja en eene Klauss, en eene Sindachschoolklauss, un dee schreewen dit von äare Sied: Waut es orrajcht met oppjewossene Menschen? Un veleicht, wan du dit horchen deist, kaust du een bät waut lieren. Waut es orrajcht met oppjewossene Menschen, 10-joasche Kjinja? Numma eent, Oppjewossene moaken Vespräakjen, oba dee vejäten wäajen dee, ooda dee sajen, daut wia nich werkjlich een Vespräakjen, bloos een Veleicht. Ekj wunda, hast du daut mol jedonen? Numma twee, Oppjewossene, dee doonen nich de Dinja, waut dee sajen, de Kjinja sellen doonen. Veleicht Dinja oppriemen ooda de Woarheit sajen. De Oppjewossene sajen, de Kjinja, dee sellen, oba dee selfst doonen daut nich. Ekj wunda, doo wie aules selfst, waut wie onse Kjinja sajen, dee sellen doonen? Numma dree, Oppjewossene, dee horchen nich, waut de Kjinja han to sajen. Dee entscheiden emma aul verut, waut dee woaren auntwuaden. Ekj wunda, wudden diene Kjinja sajen, du deist horchen? Numma vea, Oppjewossne, dee moaken Fäla, oba dee stonen dee nich too. Dee denkjen sikj emma, daut wia nich Fäla, ooda een aundra muak dän Fäla. Ekj wunda, schiffst du de Schult no diene Kjinja? Numma 5. Oppjewossne, dee räden de Kjinja emma mank un denkjen nuscht von daut. Oba wan een Kjint een Oppjewossna mank räden deit, dan woat am utjebrellt. Ekj wunda, es daut mol soo jewast en jun Heim? Numma 6. Oppjewossne, dee vestonen nich, woo väl een Kjint een besondret Dinkj well, wan daut ne Kjlia es, ooda woo groot daut es. Even wan daut Kjint daut selfst daut Jelt fa daut haft, dee sajen: "Waut wurscht du wellen met soont?" Hast du dien Kjint mol soont jesajcht? Numma 7. Oppjewossne, dee doonen nich rajcht äare Kjinja strofen. Wan daut een kjlienet Dinkj es, eenjemol woat daut Kjint sea jestroft. Ooda eenjemol es daut een grootet Dinkj un de Oppjewossne, dee sajcht, dee woat die strofen, un dan deit hee nich. Aus een Kjint, du weetst nich un du sust weeten. Woa wie doaraun denkjen, dit es waut de Kjinja schriewen doonen. Un Numma 8, daut latste. Oppjewossne, dee räden emma von, wan dee 10 Joa oolt wieren. Oba dee proowen niemols to denkjen, waut daut nu wudd sennen, 10 Joa oolt sennen. Ekj denkj, doa sent waut interessaunte Jedanken mank. En dise Jeschicht von Markus, de Elren brinjen de Kjinja no Jesus. De Kjinja wellen no Jesus komen. Jesus siene Jinja schuwen de Kjinja wajch un Jesus vemont an, es doll met an. Un dan jeft hee an eene Lia, woo wichtich daut es, daut Kjinja Poat von Gottes Rikj sent. Un woo wie aus Oppjewossne sellen lieren von Kjinja, sellen daut Hoat han von een Kjint. Un dan, waut deit Jesus? Hee deit, waut hee von rät. Varsch 16. Un hee neem de Kjinja opp en siene Oarms, läd an de Henj opp un säajend an. Jesus deed dise Jinja en siene Oarms hoolen. Hee jeft an een Hug, hee nemt Tiet fa dise Kjinja. Wanea es daut latste Mol du hast soone Tiet jenomen fa diene Kjinja, veleicht ver dee schlopen gonen, dan an een Hug jejäft? Leewe Jeschwista, onse Kjinja fält et. Gott haft an jemoakt, daut see soone Leew fält, daut du perseenlich an noch mol een Hug jefst, besonda von äare Elren. Jesus, aus äa himlischa Voda, hee deit siene Oarms rom dise Kjinja un hee säajent an. Daut sajcht nich krakjt, waut hee sajcht, ooda woo hee daut deit, ooda daut daut bloos es, daut hee Tiet nemt fa an. Oba daut es biblisch, daut wie Kjinja säajnen, besonda en een jeistlicha Wajch. Leewe Frind, Jesus well daut Baste fa Kjinja. Hee well dee säajnen. Un daut jratste Säajen, waut wie kjennen sennen fa onse Kjinja, es de Leew von Jesus Christus met an to deelen un an to brinjen no Jesus. Krakjt soo aus dise Elren deeden en dise Jeschicht vondoag. Lot de Kjinja no mie komen, aule Kjinja von de Welt. Ekj kjan junt aula biem Nomen, uk wan aundre daut nich jefelt. Daut Himmelrikj es fa junt Kjinja, un fa groote dee soo aus Kjinja sent. Un wäa nich jlikjt soo aus een Kjint, dee kjemt nich derch de Däa. Jeff un Daniel un Julia, uk jie sent vondoag jemeent. Mark un Steffi un jo, uk du, komt doch aula häa no mie, denn daut Himmelrikj es fa junt Kjinja, un fa groote dee soo aus Kjinja sent. Un wäa nich jlikjt soo aus een Kjint, dee kjemt nich derch de Däa. Jo, wie wellen no die komen, aule Kjinja von de Welt. Wie kjanen nu uk dien Nomen, uk wan aundre daut nich jefelt. Denn daut Himmelrikj es fa Kjinja, un fa groote dee soo aus Kjinja sent. Un wäa nich jlikjt soo aus een Kjint, dee kjemt nich derch de Däa. Un wäa nich jleeft, soo aus een Kjint, dee kjemt nich derch de Däa. Du hast hia jehorcht no de Evangelische Botschaft Radioprogramm. Dankscheen fa jehorchen. Mien Nomen es Wes Hepner. Dit Programm es unjastett von de Sommerfeldsche Mennoniten Gemeinde en Manitoba, von de Zion Mennoniten Gemeinde en Schanzenfeld, Manitoba, un von de Bartola Mennoniten Gemeinde dicht bie Warman, Saskatchewan. Un uk de Gowen von junt aus Toohorcha. Jie kjennen twee Wäaj dit Programm unjastetten. Eent es derch de Post. Onse Adress es de Evangelische Botschaft, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Noch eemol, The Gospel Message, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Jie kjennen uk online jäwen derch PayPal. Ons Website es gospelmessageradio.com. Daut diat mau een poa Minuten un von irjentwua en de Welt, wan dit Programm een Säajen fa die es, kaust du daut unjastetten. Noch eemol, daut Website es gospelmessageradio.com. Ons Phonenumma, wan jie dise Programm wudden wellen jiede Wäakj jeschekjt, es 306 230 7807. Un daut es een kanadischet Phonenumma. Noch eemol, 306 230 7807. Roop ons aun, wan jie Froagen han ooda wudden Poat von de WhatsApp-Grupp sennen, wua de Programm woaren jiede Wäakj jeschekjt. Wada dankscheen fa hia sennen. Näakjste Wäakj wieda en daut Markus Buak, en Markus Kapitel 10, woa wie seenen, waut wieda passieet en de Jeschicht von Jesus Christus. Gottes Säajen met die dise näakjste Wäakj. Leewa Heilaunt, jeff de Kjinja een Läwen gaunz voll Leew. Säajen dee met goodet, lostjet Spell. Fell de Hoaten opp met Hopninj, Jesuntheit es soo scheen. Halp dee wausen soo aus Gott de Herr daut well. Leewa Heilaunt, halp de Kjinja, wies dee trajcht en jieda Sach. Hool dee faust en diene Haunt, es mien Jebäd. Bewoa de leewe Seelen fa dän Soton siene Macht. Schenkj dee Moot un Freelichkjeit en diene Fräd. Kjinja, leewe Kjinja, Herr Jesus haft jesajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Jieda Mensch mott komen no Jesus aus een Kjint. Hee sajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Leewa Heilaunt, halp ons denkjen, Kjinja sent jeschekjt von Gott, en dän huagen heiljen Plon han dee ne Städ. Fa Menschen, waut de Kjinja schlajcht behaundlen, es doa Strof, vesproaken en de Wieed, waut Jesus säd. Kjinja, leewe Kjinja, Herr Jesus haft jesajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Jieda Mensch mott komen no Jesus aus een Kjint. Hee sajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Leewa Heilaunt, diene Enjel, dee schaufen Dach un Nacht un paussen opp no Kjinja en de Welt. Halp ons soo to läwen, daut wie Gottes Kjinja sent, soo aus dän Voda daut em Himmel doa jefelt. Kjinja, leewe Kjinja, Herr Jesus haft jesajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Jieda Mensch mott komen no Jesus aus een Kjint. Hee sajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie. Kjinja, leewe Kjinja, Herr Jesus haft jesajcht: Komt, jie leewe Kjinja, komt no mie.